Nazıcığım, baq ise, biz bugün sofrayı azırladıq. Hoş geldiñ musafirlere dedik, öyle qızım? Endi balaçıqlara isteymiz añlatmaya ne? Nasıl, baqıñız, tarelkaya qoyğanda, meselâ, tarelkalar çiçekli olsa, nasıl olar qoymaq kerek? Filcanlar da öyle, quru tarelkalar degil. Şimdi baştan tarelka böyle çirkin qoyma, olmay musafirniñ ögüne, çiçecigi dülber kerek olmay, öyle qızım? Musafir de oturğanda sevinsin dep, öyle qızım? Soñ yanına qaşıcığını qoyduq, sağ taraftan ise vilkasını qoyduq, öyle qızım? A soñ stakanı salfetka. Soñ stakanı qoyduq, stakannıñ içine dülber salfetka qoyduq, öyle qızım? Aynı şekilde şimdi men size köstererim musafire nasıl qave ketirgende. Şimdi men köstererim size, dursun menim kameram bunda. Qaveye ketirgende filcanlarnı nasıl biz qoyacamız. Siz musafirsiñiz, men sizge qave ketireyim, baqıñız. Qaveye ketirgende, kene baqıñız, filcancığın sapnı biz sağ tarafa çevirecemiz. Musafire qolay olsun almaq sağ elinen, öyle qızım? Böyle qoymaq bu yañlış. Musafire, añlaşıldı? Mena böyle. Böyle qoyacağımız, doğru. Mına, sağ elinen içecek qavesini, öyle qızım? Qolay olsun diye. Öyle. Böyleliknen biz bugün. Nasıl, balacıqlar, soñ bizim videomızı begendiñizmi? Begenseñiz, qoyuñız bize layki, nasıl biz er vaqıt deymiz, öyle qızım? Ya da yazıñız bize. Biz, elbette, biz de. Yazıñız bizim kanalımızğa. Yazılıñız bizim kanalımızğa, Miss Karaçül, doğru. Sağlıqnen qalıñız ve aş tatlı olsun, öyle qızım? Mına bugün bizim tortigimiz, Miss Karaçül, onı da köstereyik. Miss Karaçül, bugünki küne bağışlanğan tortımız. Sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen.